Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! İşte aytalar ki, Yañı yıl arfesinde daima mücizeler ömürge kire, bir tılsımlı vaqialar ola. Menimce, bugün aynı öyle tılsımlı vaqia ATR telekanalında. Çünki biz çoq yıldan soñra kene de siznen beraberlikte Ridvan ağanen bir qaç saat devamında olacaqmız ve elbette ki, bu bizler içün büyükten-büyük quvançtır. Men uyan bu yan çimçep turam ve inanmayım, bu sanki dersiñ bir tüş, amma bu kerçek, sayı dostlar. Biz sizlernen beraberlikte ve bu aqşam sizge pek çoq sürprizler, meraqlı levhalar, musafirlerni azırladıq. Bunıñ episi bizim yayınımızda olacaq. Onıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, qadınlarımız, şimdi çapqalap yürgen qadınlarımız, çünki yemeklernen olar oğraşalar ve, elbette ki, qıymetli bizim seyircilerimiz, keliñiz, bizler bir qaç saat devamında kene de beraberlikte olayıq. Biz ile oluñız, eñ meraqlısı başlana. Pek dülber bir şey olacaq. Şimdi körersiñiz. İşte, qıymetli dostlar, mına böyle güzel muzıkalı bahşış biz başladıq ve kim inanmay, özüni çimçey bile, amma bu kerçek, er şey, olğan şeyler bizler mında studiyamızda, lâkin tek bizler degil. Tek yalıñız ekimiz degilmiz, bizim sıramızğa çoqtan-çoq artistler, cemaat erbapları ve çoqtan-çoq vatandaşlarımız qoşulacaqlar ve şu sırada, elbette ki, Kiyevde yaşağan dostlarımız de bugün biznen beraberlikte canlı yayında olacaqlar. Aslında ilk sefer yapılğan şey, işte bizler, ATR telekanalı, tırıştıq sizlerge olduqça güzel bir bayram müitini bağışlamağa. Onıñ içün, sayı dostlar, oñaytlıca yerleşiñiz, men eminim, bizler beraberlikte, bizim belli artistlerimiz, bizim belli insanlarımıznen birleşip sizge güzel ve unutılmaz bir teessüratlar bağışlarmız. Elbette, bizim Kiyevdeki artistlerimiz ise epimizni nevbetteki güzel ve aynı sevgi duyğusına bağlı, tek aşqa degil, yemekke degil, insanlar arasında olğan sevgi duyğusına bağlı acayip bir türküni bağışlaylar. Qabul etiñiz. Sevemez kimse seni menim sevdigime qadar Sevemez kimse seni menim sevdigime qadar Sevgilim sen olmasañ yaşamaqlar neye yarar Sevgilim sen olmasañ yaşamaqlar neye yarar Er kün seni tüşünip, er vaqıt seni ararım, Seni sevmekten değil, ğayıp etmekten qorqarım. Er kün seni tüşünip, er vaqıt seni ararım, Seni sevmekten değil, ğayıp etmekten qorqarım. Bir kün meni unutıp, başqalarına baqma. Bir kün meni unutıp, başqalarına baqma. Er kün seni tüşünip, Er vaqıt seni ararım, Seni sevmekten değil, Ğayıp etmekten qorqarım. Er kün seni tüşünip, Er vaqıt seni ararım, Seni sevmekten değil, Ğayıp etmekten qorqarım, Ğayıp etmekten qorqarım, Ğayıp etmekten qorqarım. İşte, qıymetli dostlar, biz büyük quvanç ile sizge bugün studiyamıznıñ birinci, menimce, eñ dülber, eñ mulâyim, gür sesli bir musafirimizni taqdim etmege isteymiz. Asiye hanım Sali endi bizim bayram müitimizni yaraştırdı ve yanımızda otura, parıl-parıl yıltıray. Hoş keldiñiz, Asiye hanım! Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Aleyküm selâm, Ridvan bey, aleyküm selâm, Sevilâ hanım. Kerçekten de men pek memnunım ve pek quvanam, pek quvançlı ve sevinem siziñ bugün körmege. Sanki eski zamanlar keldi kene de. Keyfim pek güzel. Ondan da belki keyfim pek güzel ve mına kelecek yañı yıl mevsimi da bar. Biz aslında epimiz balalıqtan er vaqıt, bilmeyim, Yañı yıl arfesinde mücizelerge inanamız. Sizde öyle olamı? Siz nasıl mücizelerge inanasıñız? Aslında inanasıñızmı? Mücizeler ola bilemi? Elbette inanam. Çünki biz yürekten ep bir epimiz küçük balaçıqlarmız ve inanamız tılsımlı-tılsımlı bir şeylerge. Kimerde ola bile. Amma, mence, mücizege inanmaq kerek, lâkin bir de bir areketlerni de etmek kerek. Elbette kerek. Elbette, biz etemiz. Biz, aslında, icat insanlar, çoq areket etemiz. Elbet, yahşı olur edi, sen, bilmeyim, töşekte yatıp, mücizeler özü kelse edi, bir şeyler deñiştirse edi ve tek güzellik, bol bereketlik olsaydı, amma. Amma er şeyge talap etmek kerek, tırışmaq kerek. Amma biz şimdi ve seyircilerimiz böyle divanlarında oturıp, bir mücize kerçekleşecek, çünki Asiye hanım studiyamızda güzel bir yırnı bağışlaycaq, öylemi? Men azırım. Nasıl yır? Bu yır halq yırlarından aslında birisi. Biz onı böyle Nariman Balişnen beraber areket ettik ve men bellesem, bu şekilde seyircilerimiz begenir. Keliñiz işte beraberlikte şimdi diñleyik. Uçmadı qarğam. Eñ birinciden men ne tileyim, bütün halqımızğa, bütün semendeşlerimizge, Qırımda olğan, bütün dünyada olğan Qırım halqımızğa, milletimizge, elbette, qaviy sağlıq tileyim, bol bereket qorantalarıñızğa tileyim ve bütün arzu-niyetleriñiz kerçekleşsin. Aslında bu yañı yıllıq, men bellesem, eñ güzel tilekler. Sağ oluñız, Asiye hanım, çoq sağ oluñız. İşte, Asiye hanımnı biz ozğarayıq endi. Ve men vade etkenim kibi, sayı dostlar, bizim bayram yayınımıznı Qırım ansambli devam ete. Biz ile oluñız. On sekiz kün keldi yaşım, Sevdalıqqa oğradı başım. Bilgen olsam sevmez edim, Asla gönül bermez edim. Yaş yüregim otqa yandı yar. Bilgen olsam sevmez edim, Asla gönül bermez edim. Yaş yüregim otqa yandı yar. Elâ közler, qalem qaşlar, Közlerimden aqar yaşlar. Bir kün bu yar meni taşlar, Yüregimi yaqar taşlar. Yaş yüregim otqa yandı yar. Bir kün bu yar meni taşlar, Yüregimi yaqar taşlar. Yaş yüregim otqa yandı yar. Aydı, canım, elâ da közlüm, men saña keldim, civanım, men saña keldim. Alını, ehvalını, canım, sormaya keldim, civanım, sormaya keldim. Seniñ içün elâ közlüm, anterler alayım, civanım, anterler alayım. Elbette, sayılı dostlar, aslında yaşayışımıznıñ manası aynı sevgi duyğusıdır ve er bir şey sevgiden başlana. Şübesiz. Doğrusını aytsaq, bu keçken sene, 2020 sene qolay olmadı, elbette, pek qıyınlıqlarnen bağlı oldı, çünki epimiz bilemiz, aslında sebebi nede. Ve bu hususta şunı aytmağa isteyim, Sevilâ, tek adiy insanlarnıñ yaşayışı degil, bütün saalarnı qaplap aldı bu keçken seneniñ qıyınlıqları. Elbette ki, ve sport saasında da pek çoq böyle deñişmeler oldı. Mına futbol, futbolnı alsaq, bu yıl Avropa birinciligi olmağa kerek edi futbol boyunca, amma atta birincilik lâğu etildi, bir çoq yarışlar toqtatıldı ve futbolcılarnıñ, bütün sportçularnıñ ömürlerinde de büyük tesirler, büyük qınlıqlar peyda oldı. Bunnen beraberlikte, çoq yazıq ki, amma eki, 20 asırnıñ eñ belli futbolcısı Diyego Maradonna aynı vefat etti bu yılı. İşte, mına böyle. Lâkin kene de, men eminim, em futbol mühlisleri içün, em de bizim seyircilerimiz içün güzel künler keler ve bizler beraberlikte hayırlı, quvançlı vaqialarnı qarşılarmız. İnşallah, aynı böyle ümütler ile biz ögge adımlaymız. Ve, sayğılı seyircilerimiz, bizim nevbetteki artistimiz, eger de muzıka olmasa edi, mence, o, güzel bir futbolcı olur edi. Atta, men bilem, o, professional seviyede futbolnen oğraştı çoq yıllar devamında. Bugün ise aynı öyle professional seviyesinde muzıkanen oğraşa. Ve men bu yerde bizim musafirimizge, o şimdi Kiyevde, bizim studiyamızda, Ruslan efendi, biz sizge mına bu topnı yollaymız, tutıñız! Oppa! Yañı yıl hayırlı olsun! Çoq sağ ol, Ruslan. Aslında, Ruslan em futbolcı, em de güzel çalğıcı ola bile. Men de biri-birine bu şeyler keder etmey. Ve Ruslan Bulatovdan muzıka bahşışı sizler içün. Ot bülbülüm çağır meni, Nazlı Leylâm yar. Ot bülbülüm çağır meni, Nazlı Leylâm yar. Tañlar atqan vaqıtlarda Közlerim körmek ister seni, yar. Tañlar atqan vaqıtlarda Közlerim körmek ister seni, yar. Kelir eken, kelmez eken, Nazlı Leylâm yar. Kelir eken, kelmez eken, Nazlı Leylâm yar. Çınar yanına kelmey qalsa, Göñlüm sevmey. Sevmek isteyir seni yar. Çınar yanına kelmey qalsa, Göñlüm sevmek isteyir seni yar. Ve bilesiz, dostlar, mına 2020 senesi sıçavul yılı, ayttılar bizde. Ve aynı şu adetlerge köre, işte aytılğan sözlerge, rivayetlerge köre, sıçavulı daima öz yuvasında otura, infektsiyanı darqata. Ve 2020 senesi aynı öyle oldı. Aynı öz adını taşıdı, sayğılı seyircilerimiz, ve ümüt etemiz ki, 2021 senesi de öz böyle adını taşır. Çünki yañı yıl Beyaz maden buğa yılı olaraq böyle keçecek eken. Aslında beyaz buğa bu temizlik, saflıq, adaletlik ve işkirlikniñ timsali ola eken. Men ümüt etem ki, yıl da aynı öyle saf keçer. Elbette, ve bunınen ğayrı boğa bizim milletimizge biraz yaqınca. Ayvan sıçavulğa baqqanda ve kerçekten de halqımıznıñ bütün güzel istekleri aynı bunınen bağlıdır. Men doğrusını aytsam, Sevilya, elbette çoq işanmayım bu şarq taqvimlerge, böyle aytılğan, yazılğan şeylerge, lâkin kene de bu şeyler işte biraz ümüt bere, biraz tüşünesiñ, belki kerçekten de güzel olur, çünki boğa, ögüz yılı ve. İşte bu sözlerge kimerde özüñ inanmasañ da, amma içiñde bir şey ayta, Yo, Ridvan, yahşı olacaq, yahşı Ebet, olacaq. ebet. Yahşılıq olsa, mence, yahşılıqqa inanmaq kerekmiz. Ve aytalar ki, aslında bütün fikir ve tüşüncelerimiz kerçekleşe eken. Men de şimdi güzel bir şey aqqında tüşündim, Qırım aqqında bir şiirni eşitsek, diñlesek, ne de güzel Qırım olur edi. aqqında, elbette, pek çoq sözler aytmağa mümkün. Bizim Kiyevimizde, Kiyev şeerinde bizim vatandaşımız, acayip bizim qızımız sizlerge güzel bir şiir azırladı, dostlar, keliñiz, onı diñleyik Sevilânıñ istegi ile. Buña Yeşil ada derler. Yüce Mali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Kelir suvlar yaylalardan, ne güzeldir boyları, Altın aşlıq tarlaları, qozuları, qoyları. Öter quşlar saba-aqşam, olur yazda gülistan, Er ne taraf göz iderseñ, altın aşlıq bağ, bostan. Pek güzeldir ap-avası, yay ve cay, cay ve yay, Şeerlerniñ eskileri, Qarasuv, Bağçasaray. Dop-dolu edi halqımızle Yeşil ada bir zaman. Az degildi yurtumızda Menla batır qaraman. Zeval keldi. Yurt bozuldı. Qaç ve köç aldav ile. Gitti halqlar, geldi yatlar, Başqa al ve dil ile. Unutmañız, çocuqlarım, Qırım siziñ Vatandır. Saip oluñız bu Vatana, Çalışıp edep ile. Buña Yeşil ada derler, Yüce Mali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, Bir tarafı bağça, bağ. Qıymetli dostlar, biz kene de sizlernen beraberlikte ve bizim studiyamızda ğayet yaş, amma istidatlı ustalarımız. Hoş keldiñiz, yigitler! Selâm aleyküm! Bugünki bayramımıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Keyfiñiz nasıl? Nasılsıñız? Keyfimiz yerinde, sağ oluñız. Pek güzel, sağ oluñız. Aslında, bugünki yılbaş aqşamını siz nasıl keçirecesiñiz? Bizim studiyamızdan soñ siz qayda baracasıñız? Tek eve. Tek eve. Doğru eve. Doğru eve. Belki de korona sebebi içün. Bu sene çalğıcılar mutlaqa evde olacaqlar, inşallah, aile ile beraber. Bu quvandıra sizni ya da? Çoq quvandıra, mesele meni. Ne quvandıra aslında, mına, menimce, kit-kite, mına, yaş yigitler, siz kibi yigitler, işte, qıdıralar, bilmeyim, belki yañı yönelişni, yañı bir yollarnı. Yañı bir yolları, elbette. Çünki eger, eger de biz yañı yollarnı tapmasaq, biz kendimizni nasıl daa kösterecemiz, o yüzden er kes mecbur bir yolnı tapmaya. E, bugün yigitler boş qolnen kelmediler. Bizim seyircilerimiz içün güzel bir bahşış olacaq, e? İnşallah. Ne olacaq? İlk muzıka bahşışı. İlk muzıka bahşışı olacaq Adalar sailinde degen bir qırımtatar avası bar, amma biz onı türk usulde çalmaya tırışacamız. Umarım, begenirsiñiz, inşallah. Sağ oluñız, işte keliñiz, sayı dostlar, bu dülber nağmeni şimdi beraberlikte diñleyik. yigitlerden daa bir muzıka bahşışı olacaq, öylemi? Ne olacaq? Sıradaki türkü olacaq Anterisi ala benziyor. Aslında bu qırımtatar da millet, qırımtatar da muzıkaya bağlı bir şarqı, amma bu şarqıyı da türkler çalarlar, yunanlar da çalalar. Biz de bugün çalmaya tırışacağımız, inşallah. Ve añlağanıma köre, o yerde Alim ve Nuri biraz öyle sürpriz azırladılar. Olar bir-birinen seslendirecez, e, bir-biriñizni. İnşallah. Pek meraqlı. E, bir qaviy bir şey olacaq. Ve siz bizge teşekkürler bildiresiz, lâkin menimce, siz lâyıqsız eñ büyük teşekkürlerge. Biz sizge tileymiz, yollarıñız açıq olsun ve bütün niyetleriñiz yañı yılda Ömürge kerçekleşsin. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñ. Söz sizge, buyurıñız. aqşamlar, sayğılı dostlar! Biz bayram kontsertimizni, programmamıznı devam etemiz. İşte, Maden Beyaz Buğa yılını da qarşılamağa endi azırmız. Biraz azçıq olsa da, biz er bir qorantağa şenlik ve quvançlı duyğularnı kirsetmege tırışamız. Lâkin yalıñız biz degil, bizim musafirler bu işte yardım eteler. Biz özümiz belki böyle büyük seviyelerge irişmez edik, lâkin bizlernen beraberlikte çoq yahşı bizim belli ustalarımız, artistlerimiz ve işte biz beraberlikte olıp sizlerge bu hoş duyğularnı bağışlaymız. Marlen bey Settarov bizlerge qoşuldı. Selâm aleykum. Ve Alim Kurtmemetov. Alim endi bizlernen oldı. Devam ete. İşte ğayet istidatlı insan, ketip olamay o bizden. E, Biz yibermeymiz çünki. Biz onı begendik, o bizlernen beraber alıp bara bile böyle yayınlarnı. Sağ olun. Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Selâm aleyküm. Çoq sağ oluñız, keyflerimiz çoq güzel. Mına keldik sizlerge ve er kezni isteymiz kelecek Yañı yılnen hayırlamağa. Siz beraberlikte, demek, bir yañı eser azırladıñız? Bu yılda biz mına Alimnen körüştik, ayttım, Alim, mına qısmet olsa. Siz Amerikada körüştiñizmi? Yoq, men Amerikada, Panamada oldım, a, e, Amerikada, a, tsentralnıy nasıl olacaq? Orta. Orta Amerikada. Alim Nyu-Yorkta oldı. Biz onen Mesajlarnen yazdıq, mına qısmet olsa, mende bir türkü olacaq, isteyim sennen beraber oynamağa, yırlamağa. Marlen, bu ilk özüniñ yazğan yırıñ ya da sen yaza ediñ evelden? Yoq, men özüm yazdım bu yırnı. Birinci özüñ yazğan yır bu, e? Yoq, bu dörtünci, beşinci yır olacaq. Aa, maşallah, men bilmey edim. Marlen Settarov. İnşallah. İşte bu yañı yır, sayğılı seyircilerimiz, ve bu yırnı bugün bu studiyada diñleycekmiz, inşallah. Allah qısmet etse. İşte biz sizge şimdi bu fursatnı yaratamız. Menimce, pek güzel, tamam bu yañı yıl arfesinde böyle eyi, hoş duyğular ile begendim Marlen aytqan sözlerni. Ne yapmağa, ne qala bizge yapmağa, yırlamağa. Oynamağa ve Külmege. Külmege. İşte beraberlikte şeñlenemiz. Marlen Settarov ve Alim Kurtmemetov sizler içün, sayğı dostlar. Yürekte saqlı duyğularım Seniñ qalbiñ bilemez. Göñlümde saqlıdır sırlarım Közlerge iç körünmez. Ayat bir oyun, ayat bir yarış, Bir ateş, bir sevda, bir baqış. Ayat bir oyun, ayat bir yarış, Bir sana, bir nağme, bir çıqış. Felek dönüp kene aylansa, Men tek seni seçerim. Bu dünyanı dönüp dolansam, E bir saña kelirim. Ayat bir oyun, ayat bir yarış, Bir ateş, bir sevda, bir baqış. Ayat bir oyun, ayat bir yarış, Bir sana, bir nağme, bir çıqış. bitmez, bare urayıq dalğağa, Madem keldik dünyağa, ayat ile olmağa, Ömür biter, dert bitmez, bare urayıq dalğağa. Sayğılı dostlar, bizde mında pek güzel müit, kerçekten de biz özümizni pek bahtlı is etemiz ve bu duyğularnı bizge siz ve elbette ki, studiyamızğa kelgen musafirler bağışlaylar. Ve bu musafirler sırasında evelden aytıp keçkenimiz kibi, Qırımda nam qazanğan artist Aksana Amet Mustafa. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm, Hoş keldiñiz. Sevile hanım, ağa. Men bilesiñ, neni begendim, mına qaç yıl evelsi işte Aksana hanım bizim yayınlarımızğa endi qoşula da bizlernen beraber çoq yıl devamında ve daima ömür arqadaşı Ervin beynen kele. Ervin bey de şimdi böyle Bekley. sana arqasında desek, e, bekley. İşte, Aksana hanım, nasıl yetip keldiñiz Kezlevden? Yahşı? Gece? Yahşı, yahşı, şükürler olsun, yahşı. Aksana hanım, siz içün 2020 senesi nasıl oldı? Kerçekten qıyınca, çünki pandemiya, yahşılıq az desem ola, çünki anam, babam içün raatsızım, soy-soplarım içün raatsızım, balalarım içün. Bek ister edim, bu koronavirus endi tez-tez ötip ketse edi, biz de endi bahtlı, çastlı olıp yaşamasını bek ister edim. Öyle. Öyle olur, qısmet olsa. İnşallah. E, çünki başqa çaresi yoq ve ayatta daima qıyınlıqtan soñra mıtlaqa bir qolaylıqlar kelmek kerek. Qanun öyle, ğaliba, men, menimce bu, elbette. Lâkin epimiz buña işanamız, epimiz ümüt etemiz, daa ziyadece bu yılbaş arfesinde. Ve Oksana hanım, amma siz aytırsız, qıyın, daa bir şeyler, lâkin bunıñnen beraber, mına, qısmet olsa, bugün biz yañı bir yırnı eşitecek. Demek, ömür toqtamay kene de, icadiy ömür devam ete ve yañı işler, yañı eserler peyda ola. Bu, bu yırnı, bu Azerbaycan türküsi, Azerbaycan tilinde. Men bu türküni dört yıl evel yazğan edim, fonogrammasını yazğan edim. Em de mına şimdi men bellesem bir Azerbaycanda olğan vaqialarnı bilesiz, şimdiki vaqıtta olarda şimdi pobeda desem mülkün. Olarnı men, ğalebe, olarnı men hayırlayım. Ve Azerbaycan halqına bugün yırlacam. Ebet, bizim de qırımtatar halqımızğa bu türküni, qısmet olsa, yırlacam. Aman ayrılıq degen türkü. Demek, siz onı yırladıñız, yazdıñız ve saqladıñız bir çekmecege ve bu yılı endi qısmet olsa çıqarasız ve bütün cemaat ögünde şimdi icra ete. Premyera olacaq bizde. Premyera, e. Premyera, e. Lâkin bu yır yañğıramazdan evel bizim seyircilerimizge Yañı yıl tileklerini seslendire bilesiñiz. Bütün halqıma men ne ister edim tilemege? Birinciden, qaviy sağlıq, uzaq ömür, sabır, taqat. Men endi pek sevem özüm halqımı ve halqım içün yırlayım, halqım içün yaşayım demege mülkünim. Çoq sağ oluñız, Oksana hanım, kelgeniñiz içün. İşte, evelden vade etkenimiz kibi, bizim programmamızda premyera ve Oksana Ametova Mustafağa söz beremiz. Aman-aman ayrılıq, olur yaman ayrılıq, Eşitende başımdan qalğır duman ayrılıq. Aman-aman ayrılıq, olur yaman ayrılıq, Eşitende başımdan qalğır duman ayrılıq. Yar şirin sözlerinden doymadım gözlerinden, Bilseydim ayrılıqnı öperdim gözlerinden. Yar şirin sözlerinden doymadım gözlerinden, Bilseydim ayrılıqnı öperdim gözlerinden. Aşıq şirin canım. yana yana. Eyledi gehri meni, Gelmedi rehmi mene. Doldurıp kan piyalesin, içtirdi zehir mene. Doldurıp kan piyalesin, içtirdi zehir mene. Aşqımız oldı yalan, Göñlüme saldıñ talan, Ayrılsın, ayrı tüşsün, Bizi ayrılıq salan. Aşqımız oldı yalan, Göñlüme saldıñ talan, Ayrılsın, ayrı tüşsün, Bizi ayrılıq salan. Yar şirin sözlerinden, Doymadım gözlerinden, Bilseydim ayrılıqnı, Öperdim gözlerinden. Yar şirin sözlerinden, Doymadım gözlerinden, Bilseydim ayrılıqnı, Öperdim gözlerinden. Aşıq şirin canım, Almışım divane, Attıñ kettiñ meni, Qalmışım yana yana. Eyledi gehri meni, Gelmedi rehmi mene, Doldurıp kan piyalesin, İçtirdi zehir mene. Doldurıp kan piyalesin, İçtirdi zehir mene. Quşlar uçar çallarda, Bir qız baqar yollarda, Neredesin yarim qarda, Közüm qaldı yollarda. Quşlar uçar çallarda, Bir qız baqar yollarda, Neredesin yarim qarda, Közüm qaldı yollarda. Neredesin yarim qarda, Közüm qaldı yollarda. Sayğılı seyircilerimiz, aslında Yañı yıl bayramı, bu aileviy bayramdır. Ve, elbette ki, aile azalarınen bu aqşamnı keçirmek biz içün bir güzel imkân ve bahttır. İşte, biz bugün belki de öz ailemiznen degilmiz, biz siznen beraberlikte, aslında bizim halqımız, bizim ailemizdir. Öyle ola, elbette, daima öyle olıp kelmekte. İş boyunca bizler bugün öz ailelerimizde olmasaq da, bizim yanımızda ğayet belli, epimiznen sevimli bir insanlar ve mümkün aytmağa, işte, bu zamanğa bizde eñ büyük bir aile, qoranta peyda oldı. Elbette ki, ve bu ailemizge Kiyev şeerinde yaşağan vatandaşlarımız de qoşulalar, artistlerimiz ve olarnıñ sırasında Femi ağa Mustafayev. Ve bilesiñ ne aytmağa isteyim, Sevilâ, biz bundan bir qaç vaqıt evelsi ayttıq, men ayttım, bir noğay balaçıqnı begendim. Femi ağa Mustafayev, bilgenime köre, aynı o çöllerden çıqıp kelgen insan, asılında Novoalekseyevkada doğıp ösken ve bugün o bizni aynı öyle noğay bir yırınen Quvandıracaq. Ve noğaylar aqqında bizim belli ustamız bir şeyni ayta edi. Men ğayet begenem o sözlerni. Tatarlar ya da yalıboylular bir yere ketkende, noğaylar endi o yerden qaytalar, dey edi o. Mına böyle, işte, ziyadece tirnekli, ziyadece emeksever. Bölünme meselesini istemeyik, amma bu, işte, halq arasında yürgen sözler. Mına Femi ağa da bizlerni Eşitti, ğaliba, endi. Femi ağa, söz sizge. Sayğılı dostlar, ana Vatanımızda tınçlıq, halqımızğa sabır ve qaviy savlıq tileyim. Yañı yılıñız hayırlı olsun! Sağ oluñız, Femi ağa, sağ oluñız! Büyükten-büyük teşekkürler ve. Men bundan evel aytıp keçkenim kibi, güzel bir çöl yırı şimdi. Çalbaş bora yırı. Çalbaş bora. Biz çal degilmiz, yahşı, amma boralar endi çalbaş oldı. Avalları alpaq ta calpaq, Tüs qabağından olur da qalpaq. Tabanları alpaq ta calpaq, Tüs qabağından olur da qalpaq. Ay gidi saña bir basım qamğaq, Taparmı ediñ çalbaş bora? Ay gidi saña bir basım qamğaq. Çalbaş Bora. Kerizniñ yolu yoquşta eniş, Çalbaş Bora bek yaman eriş. Kerizniñ yolu yoquşta eniş, Çalbaş Bora bek yaman eriş. Aygidi saña bir zalım Memiş, Jurtarmı ediñ Çalbaş Bora? Aygidi saña zalım da Memiş, Jurtarmı ediñ Çalbaş Bora? Kerizniñ yolu qap-qara, Develer oldı masqara. Kerizniñ yolu qap-qara, Develer oldı masqara. Bizden de ketti bir etek para, Sebep oldı Qalbaş Bora. Bizden de ketti bir etek para, Sebep oldı Çalbaş Bora. Tabanları qalpaq da calpaq, Tıs qapağından olur da qalpaq. Tabanları qalpaq da calpaq, Tıs qapağından olur da qalpaq. Ey! Qıymetli dostlar, işte mına böyle meraqlı levhanı seyir ettik ve et ve bunen bağlı işte erzaq malları aqqında söz başlandı. Ve menimce, bu şeylerniñ ustası da şimdi bizim studiyamızda bizlernen beraberlikte Arsen Osmanov. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sizni körgenimizge pek memnünmiz, Arsen ağa. Aslında Buğa yılı, deyler ki, temizlik ve adaletlik yılı eken. Yañı yıl aynı öyle olacağına inanasıñızmı? İnanmaqtan başqa çare yoq bizge. İnanam, ebette. Güzel-güzel yaşap, güzel-güzel yırlar yırlap quvanayıq. Elbet, yılnıñ başında mına karantin oldı Qırımda, e, ve birinci kontsertler, endi online kontsertler aytayıq, Arsen beyniñ evinde oldı. Men unuttım endi. E, elbette, amma bu da bu bu yıl içerisinde yapılğan şeyler. E, güzel bir eki dane online kontsert yaptıq biz beraberlikte. Güzel oldı, balalar yardımcı oldılar ve men bellesem, milletimizge tekrar ruh berdik. Şimdi bizim seyircilerimiz de ekranlar qarşısında, evde oturalar ve Arsen Osmanovnıñ yırını bekleyler. Seyircilerimiz içün nasıl bahşış olacaq, Arsen ağa? Güzel bir şeñ yır, Yazğa çıqsam. Ana, çıqacamız yazğa. Yazğa çıqarmız beraberlikte. İnşallah. Men bellesem, siz maña qol tutarsız. Ebet. Tırışarıq, ebet, biz oyuncı degilmiz, Yazğa amma yürekte bar, yürekte Yazğa bar. çıqarmız. Buyurıñız, Arsen ağa. Yazğa çıqsam ev salsam, kıramet yapsam ay, Yazğa çıqsam ev salsam, kıramet yapsam ay, Alır edim bir qızçıq borcğa tapsam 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 ay. Borcğa deseñ qız da yoq, say parasın al, Borcğa deseñ qız da yoq, say parasın al. Ketir qızın köreyik, al parasın ay, Ketir qızın köreyik, al parasın ay, Ketir qızın köreyik, al parasın ay, Ketir qızın köreyik, al parasın ay. Tögerek yıldız töpemde, ay qarşımda, Tögerek yıldız töpemde, ay qarşımda, Olur olmaz qasevet bar başımda, Olur olmaz qasevet bar başımda, Olur olmaz qasevet bar başımda, Aman, olur olmaz qasevet bar başımda. Azırladım araba. küzde toy etecekmen ay. Yazda degil, küzde toy etecekmen ay. Yazda degil, küzde toy etecekmen ay. Yazda degil, küzde toy etecekmen ay. Yazğa çıqsam. Aman alır edim bir qızçıq, Alır edim bir qızçıq, borcğa tapsam ay. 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 Alır edim bir qız, borcğa tapsam ay. Ha, yahşı etip oynap aldıq biz de. Arsen yırladı. Sağ oluñ, ha, böyle qol tutmaq kerek. E, tap nefesim tutula endi. Bizim seyircilerimiz de biz kibi biznen beraberlikte oynağandırlar. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise subetimizni devam etemiz. Arsen ağa biznen beraberlikte bu studiyada. Ve endi, elbet, nasıl olmasa da, elbet, yıl keçemi, keçmeymi, amma şimdi biz endi az qaldı, mına ozğaracaqmız 2020 senesini ve bu sene yaramay olğanına baqmadan, işte, çoq işler yapılğanı aqqında ayttıq. Endi 21 sene Başla, er kes ümüt ete, güzel yıl olacaq, mına, ümütler aqqında ayttıq başında. Ya icadiy taraftan baqsaq, bilmeyim, yañı işler, yañı proyektler, bir şeyler barmı fikirlerde? Fikirlerden de başqa, men bellesem, bu kelecek sene kene de yañı yırlar olacaq, yañı klipler olacaq. Bir sır belki şimdi açarım, amma bizim yayınımızda da şimdi bugün bir premyera olacaq. Ve bu künlerge baqmadan Arsen bey kene de toqtamadı. Ve işte mına bu künleri yapılğan bir iş, doğrumı? E, doğru. Bu yañı bir iş. Biz Amet Ümerov ile kene beraberlikte çoq bir taqım büyük muzıkantlar, bir on dört, on beş adam. Biz beraberlikte yazdıq bir klip. Bu yırnı ve men bilesem, bugün bunıñ birinci çıqışı olacaq. Yani yañı klipniñ premyerası olacaq. Premyerası, elbette. Anda o qadar, işte men bulundım bir kere o yazılğan yerde, o qadar insan, o qadar balalar, anda kiçik balalar da iştirak etti. Nasıl etip Arsen olarnı episini bir yere toplay da, bir özü olıp, bu aqıl, bu aqılğa yatmağan şey. Er kes özü quvana-quvana kelemi, Arsen? Quvana-quvana keleler, baba-analar keleler, yardımcı olalar, sağ olsunlar. Pek intriga yaptıñız. Endi sabırsızlıqnen bekleymiz. Siz de Ayaz dede kibi böyle boş qolnen kelmediñiz, bahşışnen. Ve teşekkürler bildiremiz Arsen beyge, işte yañı yıllar epimizge tek eyilikler ketirsin. Amin, epimizge. Çoq Ve soñunda endi vade etilgen sürpriz, yañı klip premyera, Arsen Osmanov, Eki çeşme. Bir mektüpnen bildirseñ de sağlığını, Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüpnen bildirseñ de sağlığını. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüpnen bildirseñ de sağlığını. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüpnen bildirseñ de sağlığını. Eki çeşme yan yana, Suv içtim qana qana, Seni doğurğan ana, Olsun maña qaynana. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldu, yollasana sevdigini. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldu, yollasana sevdigini. Bir dalda eki alma. Aqşam oldu yollasana sevdigini Sallasana, sallasana mendilini Aqşam oldu yollasana sevdigini Sallasana, sallasana yavluğını Bir mektupnen bildirseñ de savluğını Sallasana, sallasana yavluğını Bir mektupnen bildirseñ de savluğını. Bir dalda eki kiraz, Biri al, biri beyaz. Yalvarırım ben sana, Bir mektupçuk bana yaz. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldu yollasana sevdigini. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldu yollasana sevdigini. Vay balam, sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektupnen bildirseñ de savluğını. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektupnen bildirseñ de savluğını. Bir mektupnen bildirseñ de. Oğlan, oğlan, ne güzel oğlan, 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 ne güzel oğlan. Ellerim saña yastıq, saçlarım yorğan. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Ellerim saña yastıq, saçlarım yorğan. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Oğlan, oğlan, ha gideyik. Oğlan, oğlan, ha gideyik. Sigaranıñ feneri yaq gideyik. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Sigaranıñ feneri yaq gideyik. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Oğlan, oğlan, ne güzel oğlan. Oğlan, oğlan, ne güzel oğlan. Ellerim saña yastıq, saçlarım yorğan. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Ellerim saña yastıq, saçlarım yorğan. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Ellerim saña yastıq, saçlarım yorğan. Ey, güzel oğlan, yanıma dolan. Toy dügünde yañğırasın Qırım sesleri, Sevgi ile yaşağanlar yaş yürekleri. Halqımıznıñ kelecegi yigit qızlarda. Toylar olsun, bayram olsun, milletim yaşa! Biz qırımlı, Qırım bizimki, Bu sözlerde millet birligi. Toylar olsun, adetke bağlı, Dünya bilsin, bizler qırımlı. İstegenler yaşlar ile çıqsın ortağa, Birlik olsa bir niyetke bir qısmet ola. Davul-dare çalınsın da toy ortasında, Yañğırasın Qırım yırı bütün dünyağa. Davul-dare çalınsın da toy ortasında, Yañğırasın Qırım yırı bütün dünyağa. Biz qırımlı, Qırım bizimki, Bu sözlerde millet birligi. Toylar olsun adetke bağlı, Dünya bilsin, bizler qırımlı. Biz qırımlı, Qırım bizimki, Bu sözlerde millet birligi. Dalğalansın Qırım bayrağı, Dünya bilsin, bizler qırımlı. Biz qırımlı, Qırım bizimki, Bu sözlerde millet birligi. Dalğalansın Qırım bayrağı, Dünya bilsin, bizler qırımlı. Biz qırımlı, Qırım bizimki, Bu sözlerde millet birligi. Dalğalansın Qırım bayrağı, Dünya bilsin, bizler qırımlı. Biz qırımlı, Qırım bizimki.